Shalom. Huria ni Tuhata na hinaholonga di bagasan Kristus Jesus. Tamado hami pangulian ni Huriata pasahato dihamu sude amanami inanami doho napasobulong dame ni debatama dihamu. Anggia ma di hararomuna di parsaurata di parmenggota di obason makorholas ni roha mardame lau mamuji pasangapo debata atong marsanga madebata hinorhon ni parminggota tapauduk marohata marhahomo maita satokin. Amen. Tapuk kama parminggota, tapuji matuhata marede sian bukwede nomor 17 ayat sada saha turo di ayat tolu. Sai dipuji langit, jadi-jadianmu selalu pambahenamu parsinodang bolo namar pamongguri oh Tuhan sana marhosa puji ongado Jehovah saya boy olah debata puji Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na manupalangi dohot tanon. Amen. Gok asini roha ni Jehovah do tanon, marhite-hite hata ni Jehovah do majadi akkalangit, marulupulok mahamu aliak kapartigor, mangasaho Jehovah. Talupdo marede aka naujur marroha. Haleluya. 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 Haleluya.
Ali Tuhan de bata para siroha na sumurung, dido hatamdo, ikomanaon hami jolo, rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana di hasangapon. Say parohay mahami, asaudu hami tulomo ni roham, jalahot hami di haporsiaon nature. Asak toktok makirim di haeon, dohot di hasangapon sugut, sileonomu, tuaka na porsia diho. Amen. Hudul mahamu. Tapuji matuhatta, marede mahita sian bukwede nomor 204 ayat sada dohot ayat 2. Dan tadi kono kuho ale Jesus si pangolu naing ihutono kudo ho salele ngau mangolu hodo hangolu Huriani tuhata, tabigima hatani debata, songon patujulo ni jamita sadarion, ima natarsurat di Psalmen bidu 110, mamukamay sian ayat na pasapuluduahon, saharo di ayat na pasapulsiahon. Asa rak may tamajahasa margati soring, dia ena perpudi rapita majahasa. Sonom mahatani di bata. Tungbehama pamalosu tu Jehovah, ala saluhu dengan nihumnai diau. Jala okudo panginuman ni akahatuawan, jala pajojo okudo gowarni Jehovah. Gararok kuma akka bagabagaku tu Jehovah, apalah dia dopan ni sadok bangsona. Argado di rohani Jehovah hamamate ni akana mansiana. Ato ngali Jehovah nung ngatung naposomau, naposom doau, anak ni hatobamu, nung nga dihar-hari ho akarate sianau. Saya panehonok kumatuho pelian hamauliateon, Jala saya say pajujugok kumakuwarni Jehovah. Say gararok kuma akka bagabagaku tu Jehovah, apalah dia dopan ni sadok bangsona, rapi temat jahasa, Yaka alaman ni bagas ni Jehovah di Parsito kami kami ale ale Jerusalem. Haleluya. Songonima sahana tapaudok rohatta martua maaka nau bege hata ni dibata nau peopsa jala na mangulahosa. Amin. Tabige ma ede puji-pujian sian kor ina parari Kamis.
Tapuji matuhatta marede mahita sian bukwede nomor 274 ayat sada doho ayat tolu. Yang jadi homar dalam sasada kasih pangolu pandongan mitokto tatolong masuk ihado saoni Tuhan Yesus sami jadi homa mereng kebudi mihale dame mau kamu kami Yesus Laos Yesus si patuma para dianani lambung diaman di pangolong nari. Huriani tuhatta asa marningot majohita satokin diakadu sana taula diari nang salpui saat turodi tikion nunga godang dosa taula jaladang tama behita di jolone di bata alani sian uduk do sere ni roha roma hita marsobba tu jolone di bata manol soli sudi dosatai martangiang mahita di bagasar rohata. Ale amanami parholong roha, rodo hami marsoba tu adupamu, manopoti jala manol soli sude dosa dohot pangleson nami. Asima roham di hami, se sama sude nasajat dohot dosa na huwai kami di jolom.
ala ni holong ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, namate humokop pami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Ay musape akar dolok, jala humutal akarobeyan. Alayang go asikku, nasotupa mucat sian ho. Jala padan ni hadameoku nasotupa humordit. Ninna jahuba siasiho. Hasanga puma di debata na ni gijang. Amen. Kudul mahamu. Tapi kema ede puji-pujian sian kor paduan suara narwastu. Tapuji matuhatta, marede mahita sian bukwede nomor 404 ayat 2 1 ayat 3. Ulang husay hagangguon
sai pasada rohani asap bali aliluon painon isonai Sayu kabima rohaku sai pasia Tuhan Pagong saluhula kamu Tuhan hulong rohani kami Tuhut hati urun Turohama rohong roh turun dalam hutan Panado Apun Yesus marangehon asude ulaoni Usroham Tuhan tamangalehon rohanai parui Kuriani Tuhatta tabigima pati ni debata songon dalam tungulune baru di mingguta di sadarion ima patik parjolo satu patik paupaton patik na parjolo ahu do Jehovah de batam ninna de batatta dang jadi marakup au bainomu de batam patik na paduahon dang jadi ganomu jala dang jadi sumanomu manang ahan na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di Bagasa naik na di Toru ni Tano yang go tunggabe si sobaon manang sioloan pati na patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalan na ay hona uhum na dosugot akka na marsineang di goarna pati na paupaton ingot tamu mapabadiahon hari minggui di naonomari maulahmu nasa siulamu alai yang guari papituhoni ari paradianan ni Jehovah de batamdoi dang jadi homangula yang godina sadari manang anak mupe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pe na mangebati hutam ay di naonomari do di toppa de bata langit do tano do lau do nasa isina dungi maradiat do ibana di ari papetuhoni di baini do ubain na di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadai rak mangindogo mahita tutuhata di bata ale Tuhan di bata sai pargogoy mahami mangulahon naubar tupati mi amin. Tabigema ede puji-pujian sian kor ama tauduti mamuse tapuji matuhatta marede mahita sian buku ede nomor 224 ayat 2 dot ayat 4 Hijo de
Tuhatta, taha tidakon maha porsiaw tay, songon na hina tidakon ni dongata sa porsiaw di portibion, rap madok mahita. Aw porsea di debata Jehovah, iruama pargugo na suhatu dosan, nama no palangi do tano. Aw porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siya todi parbadia, at dorang sohabubuhan. Ido Tuhatta na manaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na matetarpajal luibana di hau pinorsilang, jala tua tubanua to rudung ditanom, na mula mangulu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lauhudul siamun debata Jehovah, amanay pargogon na suhatu dosani, di sibay banay pamumulak so tutanoon, manguhumi halak na mangulu do na mate. Aw porsea dito di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hato panialak Kristen akka na badia, doho diasesani dosa, doho diatay na madog, mula mangulu do sogo daging ni halak naong mate, doho dianguluan na sorasuda. Amen. Hudul mahamu. Tapi gema ada puji-pujian sian kor pemuda-pemudi GKPI. Tahu duti mamuse. Tapi gema songot taban ni tikting na masa di huriata di minggon. Tikting na paduahon. Di hari Rabu tanggal 26 April 2020 maringana di GKPI Padang Buluan di huriat tahun. Naeng majalo pasu-pasu parboga summa Ima Anues Bima Manik, anak Niamata Sarjani Manik, tubuh Ninata Roida Boru Siregar. Nama ringana di Jalan Beringin nomor 22K, Sian Huria GKPI Padang Bulan, Resort Padang Bulan Sada, masuk sektor 10. Dohot Orwana Elisa Meliana Boru Ginting, Boru Niamata Penny Arwadi Ginting, tubuh Ninata Nurlinda Boru Siahaan. Nama ringanan di Desa Namosipur Pancur Batu, Sian Huria GPDI Jemaat Pinil. Songoni mata bani titing dita, lau manomu hata ni debata, tapuji matu hata marede mahita sian bukwede nomor 247 ayat sada rodi ayat tolu.
ameni debatana sumurung sia salu na roha, ima mangaramoti hati-hati dot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita salu na, uriani Tuhata di minggu na margoar Misericordias Domini, atani debata barita nauli dihita, tersurat di surat ni Apostel Petrus na parjolo di bidusada mamukasian ayat 10 pitu sakro di ayat 20 tolu. Sada Petrus bidusada ayat 10 pitu tu 20 tolu ujahama rakmaita payut ihud di bagasan rohat tabi. Molo ama di guarihamu ibana naso marnida rupa laho manguhumi nasa jolma marguru tupa bahenana marhatahutan mahamu marparange ditiki paisolatan muna ai diboto hamudo dada binahen ni sere manang perak akan naulo buruk ubahen namalua hamu sian adat muna naso marniulai natinian muna sian aka amamuna alai binain ni mudar ni Kristus na argaido nasongon mudar ni biru-biru naso hasurahan naso marlidang naung ditododo ibana hian tagan sooja dope portivion alai dipapatar do di ujung ni aka tiki alani hamu marhite-hite ibana do dihaporsai hamu debata napaheheon ibana sian aka nahumate jala na mangalehon hasangapot tu ibana asa tu debata haporsiaon nang pakirimon muna payas hamuma rohamuna marpanguloyon dihasitongan mangyahi haholongan naso marlauk didongan asa masih haholongan situtu mahamu sian nasa roha ay nunga mangulahi tubuh hamu dada sian boni na olo base-basean sian na manoktong do binahin ni hata na mangolu jala namian nasian debata ola nima sahana urian itu hata najolo nina di onan-onan ni halak kita di Tapanuli masa do molo roh halak manuhor tu pertiga-tigaan isarana sayur tomat dotlan akana asing ala naing adong do pe sibuaton na manang sidalanan na tupuli inganan molo nunga tertarik ibana tu tiga-tiga isada disangahod do madok diau maun isarana tomat diau maun alay ano pehu alap minna dibayan ma nanido na labbe-labbe songon bulung-bulung manang hau-hau na metmen rating di piako ma digijang ni tomati dang pala dipapuli inganan na natawamad dey na so jadi gadi sotuna asing na tape adong manawar argana umarga sian panuhor na parjulo jadi labe-labe rap dia tusi dey gabe tadda na gabe menjamin ia tiga-tiga nang dipilit panuhori na so jadi be pidda tu tangan na asing kon masih aposat ma panuhor do par tiga-tiga di zaman modern di tiki sonari adong do pesongoni harwa piga tiki nang salpu adong do sada ina mamilit bingkai kacamata di optikal HP ngalomo rohana sementara holani do stok
di suku Nargana. Tertarik haduan ugara aladang pala cukup hepeng mabuanin, hepeng mabayar bingkayon. Dang bu ibu, alana ati buanon adong lau manuhor, dang mungkin abaton nena. Jadi mololomoro ani ibu, baima tanda jadi na. Dilema boy do nasao boy. Asal madong tadana hira-hira 1/10 harga ni bingkai kacamatai. Jadi dijamin do, agia saminggu nai rohamu tong do di son, alana ngadong tadda jadi nain. Nah hurian itu hata tanda jadi ido jaminan panuhor dohot par 33 labe-labe. Di bagasan ngolut tape, ngolu haporsyota tu Yesus Kristus. Ido nati naringoti apostel Petrus di Turpuko. Sianasa na adong na umarga ima mudar ni Yesus Kristus. Bukan dengan barang fana, bukan dengan benda mati, tapi dengan darah Yesus Kristus. Mudar ni Yesus Kristus ido gabe tadda, na menjamin ia ngoluton dijagai diramoti debata. Yesus Kristus ido padan ni debata, bukti tadda nasiat debata, na swadong na asing, nunga ditobus hita. Nunga digarar utang ni dosata, alani gabe malua hita. Kinorhon ni anakna na ditongos debata, lau paluahok kita. Ido tadda na dibayad debata marhite-hite Yesus Kristus nong mate. Diau pinarsilang. Durus mudarna uju mangolu dope Yesus Kristus. Tagan dingoluna do Yesus. Dilabang tangan na nang pakna. Dirujak dagingna. Songoni nang suksang duri di simajujungna. Tiris do mudar. Tagan dingoluna. Ido sikat ni uhum nanaing baenon ni debatahiat tu hita alaita do pardosa. Tuhamatean nama hita dang tu debata. Dang tamahita sa sitong na di jolo ni debata. Agia dia tak baen. Molo uju Israel lau ruar sian Mesir. Dung siahali di bae debata tadda dang ngolo Raja Parao mangaloas Israel ruar sian Mesir. Alai dung tadda pasapuluhon di dok debata tu si Musa asa di pasa tu ala Israel. Seak ma anak ni biru-biru jaladai somma mudar ni biru-birui di tohang ni jabum nina. Asa molo mamolus suruh-suruan na lau mabuat hosan ya kaya nakon nasida dang jadi sudat ala diida dong mudar tadda nasiat debata nasinuru ne debata tuakan na porsea molo rikot nasida di haluaon tadaima iko benon nasida diganuk bagas nasida ala itu ala Israel de jala sa sonari di alasod de ditaringot diingot de toktong pabahenan ni debata pareta ni debata na diulah la Israel ubay boy na sida bukas ruar sian Mesir lau manau potano na ni jajihon ni debata alayola ni ala Israel do tadai mudari makokop bangso Israel buahado halak Junani halak Romawi, halak Arab, halak Batak, halak Cina dok na asing. Dang margogoi. Alanido
dia batasan diri manongos anakna. Asa marhite-hite anak nai utang ta uhum na ikon sahat tuhita ape tuhita dangbe di pamasa alanunga Yesus Kristus anak nai ditongos tu pertiwion ga jala ibana sikat ni hadusota sikat ni hajukatota sikat ni takang ta lau manesa jala payas hita saluna. Alani dudo kita jadi disucikan oleh darah Kristus. Bukan karena emas atau perak. Karena itu fana. Bagi sebagian orang emas sangat penting. Tapi tidak pada semua orang emas itu penting. Karena dia nggak bisa menyelamatkan. Dia adalah benda mati, materi yang mati, unsur yang mati. Tapi darah itu adalah tanda-tanda kehidupan. Mulu dihita di zaman saudari masa do nanidokna donor darah. Lo mengurupi halak molo kehabisan mudar, moru bilangan ni mudarna. Alani kecelakaan dot akana asing. Perlu mudar. Alani dipangidodo asa adong halak mendonorkan darah. Asabui tabba muse umurna. Asabui muse ibana mulak margogo. Didonor. Nah Allah melihat penderitaan kita. Kesusahan kita dan ketidakmungkinan kita selamat oleh karena usaha dan upaya kita. Apapun yang kita lakukan. Mungkin bagi orang yang mencintai emas itu penting. Kalau itu dipakai Allah untuk menyelamatkan kita, menebus kita, maka hanya orang-orang yang kaya yang bisa. Toko-toko emas, orang-orang yang bekerja situ atau pemiliknya, itulah yang bisa sampai di surga. Karena Allah mungkin bisa disogok dengan emasnya. Kalau ada orang pengrajin perak, dia mengerjakan ukiran-ukiran, patung-patung dari perak yang indah. Mungkin hanya dia yang bisa sampai ke surga. Lalu bagaimana orang yang nggak punya emas, nggak punya perak, nggak punya keterampilan untuk itu? Nilai nominalnya mungkin tinggi. Tapi Allah tidak menggunakan emas dan perak. Atau barang-barang yang lain yang berharga. Karena ada yang lebih berharga, yaitu Allah sendiri, anaknya. Mudarneido dibain lau manobus hita. Oleh penebusan itu, kita akhirnya diperkenankan memanggil Allah Bapa. Gabeta joma debata ama, songon pajoni Kristus tu debata ama. Amung Bapa. Enggak semua kita dalam hidup kita mungkin terbatas orang yang kita panggil Bapa. Paling bapak kita sendiri secara jasmani. Kalaupun ada kita panggil bapak, bapak guru, bapak dosen, bapak kepala sekolah, bapak direktur. Tapi perasaan kita pasti berbeda dengan perasaan kita dengan bapak sendiri. Mungkin agak mirip kalau kita ada menganggap seseorang sebagai bapak kita. Karena pada sosok itu kita menemukan taida adong roha ama, adong bui na dia tusi amata nasadon na di bagasan rohata, honatu bagasan rohata, alani tadok maramung dua tusi ningon. Saya menganggap dia bapak, karena citra bapak saya sendiri ada di dalam dia. Kerinduan-kerinduan saya, keinginan-keinginan saya dia mengerti, sama seperti bapak saya mengerti saya. Lasongonido di bata, olo mangain hita gabe anakonna. Alo ngajumolo ibana mabay dirina gabe ama di hita salu. Akapardosa pe boy gabe majo ama, ala porsea tu Jesus Kristus si palua jala syokop kita. Kembali ke ilustrasi tadi
labe-labe. Bisa saja penjual itu menjual kepada orang karena harga yang berbeda. Selisih harga yang lebih tinggi yang ditawar pembeli kedua bisa saja merubah sikap penjual itu. Atau dia bisa berasumsi mengatakan, berprasangka, lama sekali datangnya. Udah sempat nanti busuk, saya mau tutup, makanya saya serahkan sama orang. Bisa begitu. Tanda jadi itu juga bisa berubah. Bingkai kacamata itu jatuhnya ke tangan orang lain. Karena ada orang yang bersedia membeli di atas harga sebelumnya. Tapi karena ada saling percaya antara pembeli dan penjual, tanda itu punya makna yang kuat. Di ngulutape sigano pari olodo hita ganggu. Tada mudar ni Kristusi tak upat sian nguluta. Gabedang tahapor syai na adong haluaon, na adong pangurupion jala ganup tiki diodingi dijaga dewata adong nguluta sasitongna. Olodo haladang sabar hita. Mahasiswa mungkin atau pemuda-pemudi, kawannya cepat ketemu jodoh pasangan hidupnya lalu menikah, tinggal dia. Usia menikah dia rasa sudah lewat, dia putus asa. Lalu ada yang nyarankan, lului ma permanison, lului ma dorma, asa dang si dorma. Permanison asa olo halak tuho. Gabi ima deba adong dope nama mulus cara si songoni. Cara yang pintas karena enggak sabar. Hira marisuang do martangiang mula hulak burju marminggu. Alai lacuadong do di pasau debata aka pangidoan dot aka pakirimon. Pendidikan mungkin kita enggak selesai sekolah, padahal kawan kita bisa selesai cepat. Bukan karena dia lebih pintar, mungkin itu kita katakan. Tapi ada banyak faktor yang mungkin tidak bisa lagi kita hadapi, kita putus asa. Akhirnya memilih jalan pintas, entah keluar atau dengan cara-cara yang lain yang enggak wajar lagi. Kita merasa bahwa Tuhan juga enggak bersama dengan kita. Kita tidak sabar menanti. Padahal kita sudah jelas-jelas mengatakan Tuhan itu juru selamat. Dia menyelamatkan semua orang di semua tempat, di segala waktu. Di sido gogo ni debata na manok tong rodi saliling nililingna. Atong isedo na pabuahon na mangulo doa sinirohan ni debata jaladong do diganup inganan diganup tiki disalut halak say mangula do sa sitong na asinirohan ni debata alaya ladang sabar kita ujung na muba marohata tumudalhon debata parasi rohai urian itu hata tagan ditongos suraton orang-orang akahlak Kristen menghadapi problem juga. Akan agabe mangyuton Kristus dia harus beradaptasi pada suatu hidup, pola hidup yang baru. Ikut donasi dia tumiru Yesusi. Laho maka tidak koni. Ikut tadi konon nasida do hapor siaon nang hasomalon. Bako-bako naburuki mangyuton ngulunay baru. Dialas sodei. Ala di pardalanan ni ngulu nasida dia katiki na mangihut. Tong doi nasida ikon malo, iko burju, laho beradaptasi tu akadongan humaliang. Karena kita masih minoritas pada waktu itu, di tempat itu ketika surat ini disampaikan Rasul Paulus. Bagaimanakah relasi dengan orang-orang sekitar juga tidak menimbulkan membangun hidup yang baru tapi juga harus beradaptasi pada situasi yang baru. Bahwa kita tidak harus sejalan
dengan mereka dalam hal iman, pengharapan, dan kasih kita. Tapi tidak harus memusuhi mereka. Karena kita tidak bisa, karena iman kita lalu memusuhi orang untuk menunjukkan perbedaan kita. Perbedaan apakah yang mau diminta oleh Allah kepada kita? Karena oleh kematian Yesus Kristus sebenarnya kita jadi berbeda. Membuat pengharapan dan kehidupan kita tidak terganggu oleh kemurungan dan keputusasaan. Ala porsea do hita nong ditobus debata hita. Adong do amata. Amana di banua gijangi nama dongani mangodingi ngoluta si ganopare. Jala udut ni di suatu do tapang na baru, bibit yang baru. Bibit unggul yang ditanamkan oleh Allah dalam hidup kita. Supaya dalam kata, perbuatan, tindakan kita bukan sekedar menunjukkan perbedaan, tapi ada identitas baru yang membuat kita jadi lebih unggul dari yang lain. Dalam kasih kita, dalam tutur kata kita, dalam perbuatan kita berpartisipasi menolong memberdayakan orang lain. Iduasa di minggu sadarion minggu kuasi modogeniti, minggu misericordias domini. Nah dibuat sian pesalmen bidu tolu madok go asiniroha dosa dok portibion. Bagaimanakah kita meyakinkan orang bahwa benar kasih Allah itu memenuhi seisi bumi ini? Kalau kita yang mengaku percaya kepada Yesus Kristus, ternyata orang-orang yang gak sabar. Ternyata yang mau menempuh jalan pintas saja. Kita hanya menundukkan teladan kita hanya dalam persekutuan kita, tapi keluar dari sini kita tidak menjadi contoh bagi sesama kita. Cara perlakuan kita juga pasti berbeda, nggak jauh beda. Kalau saya datang naik mobil dengan naik kereta, mau ke gereja saja pasti beda cara pelayanan tukang parkir. Kalau mobilnya agak apa? Ke sini. Memang mau bergaya? Iya, kasih tunjuk. Tapi kalau kita naik kereta, naik sepeda motor, lain lagi. Di sana, di luar. Ikut saudara-saudara kita yang bertugas seperti itu begitu. Mengkondisikan orang, memberlakukan orang berdasarkan tampilan fisik itu. Tapi Allah tidak. Allah tidak memakai tanda-tanda seperti itu untuk ukurannya. Oleh karena itu orang-orang yang miskin, orang-orang yang tertindas, orang-orang yang paling bodoh pun dapat kesempatan yang sama. Karena jaminan darah Kristus itu adalah jaminan sekali untuk selama-lamanya. Oleh kematian Yesus Kristus kita ditebus. Kita tidak sebagai orang-orang yang dikejar tukang kredit lagi. Karena perilaku orang-orang yang meminjam itu bisa jadi tertanam pada anak-anak. Ketika saya melayani di jemaat-jemaat kecil, di kampung-kampung, di tingkat kabupaten, ya ada warga itu yang minjam uang ke bank, minjam uang ke rentenir. Nah waktu pengembalian belum juga ketemu, dia pergi atau bersembunyi di kamar, dia ajarkan pada anaknya. Kalau ada orang datang nanti bilang, mama pergi ke sini. Roma Padita, dang disonomain, dang disobapain. Jadi anak-anak terdidik juga untuk mengelabui, karena dia dikejar-kejar hutang. Akhirnya ada orang juga yang mau membawa pertolongan, enggak jadi. Karena selalu tamu itu diajarkan kepada anak-anak itu yang mencari ibunya, mencari bapaknya untuk membayar hutang yang belum terbayar. Tapi kita bersyukur hari ini. Surat Rasul Petrus mengingatkan kita lagi. Semua orang telah ditebus bukan dengan barang fana, tapi dengan darah Kristus.
Itulah yang mau kita refleksikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Identitas seperti itulah yang akhirnya akan muncul dalam kehidupan kita. Dan orang akan datang. Dan kita juga bisa hidup berdampingan dengan sesama. Karena kabar baik itu hidup dalam diri kita. Dan itu mau kita sebarkan bagi orang-orang di sekitar kita. Uria nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Songodedo pergumulan nalaho tabolus di bagasan nguluta. Tidak ada di satu kampung, di satu daerah 100% dia percaya kepada Yesus Kristus. Entah dimanapun itu. Selalu saja ada orang-orang yang berbeda. Banyak atau sedikit jumlah orang-orang yang mengaku mengimani Yesus Kristus. Maka tugas kita untuk mengidentifikasi perilaku yang seperti apa yang hendaknya terlihat dalam kehidupan kita sehari-hari. Supaya orang-orang pun mengidentifikasi, saya memang berbeda, mereka berbeda. Tapi sepertinya perbedaan mereka itu membawa mereka hidup dalam keceriaan, dalam pengharapan, dalam sukacita dan damai sejahtera. Alanido dihita di bagasan minggon tasangahon ma. Lau patuduhon, lau mabaritahon situtudo di sadok portibion asi dot holong ni rohani debata mian jalasiat do di sadok portibion. Alai boido dang dia tu si halak molo halak nama katidak kon Yesus Kristus isa diri dang makilala nang ditobus Yesus Kristus ido hita marhite-hite mudarna. Berikanlah tanda itu dalam kehidupan kita. Tanda yang membuat orang percaya dan kita juga jadi orang kepercayaan. Dipercaya orang-orang karena Allah sendiri mempercayakan anaknya untuk menjadi penebus kita. Oleh anaknya kita menyebut Allah itu Bapa. Dan Allah datang dengan rencana tidak hanya untuk saat itu, tapi seterusnya. Dia menanamkan bibit yang baru supaya menghasilkan juga tanaman yang baru dan buah-buah yang berkualitas. Terpujilah nama Allah karena kasih-Nya, kemurahan-Nya. Kasih-Nya menjalari seluruh kehidupan kita ke seluruh tempat dan berlaku sepanjang waktu. Amin martang yang mahita. Puji kami guarmu Tuhan Yesus Kristus. Di luas sodo kami disungguli hatami marite-hite surat ni naposom Apostel Petrus. Nangpe nunga salpu 2000 tahun nang salpu. Alai naing dodohot tami makalason. Mamuji jala marulopolop. Allah ditobus hodo kami gabe arga. Unang lau kami manang tu dia. Unang dirajai manang kami. Asing ni asidon holong mi. Homa ale di bata gabe raja. Di bagasan ngulunami. Gabe parmahan. Namarmahani ngulunami jala sumarihon ngulunami si gadopari. Nama baik kami margogo. Mamolus ari nang tiki na pinasahatmu digami ganup. Saidongani mahami asa unang pujung hami lau mamolus pardalanan ningulu nami. Odingi hami alagodang doaka na marsakap najat dingulu nami. Nama ben hami ganggu asa tumudal honho. Alani tanganmu nagok pasu-pasu, imamajagai ngulu nami si ganupari. Tongos matod dimi, mian di bagasan rohanami. Asa tod dimi mangajar-ajari hami, pahauton haporsyaon dot pakirimon nami. Manang ahape na ikon boluson nami, manang ahape na ikon masa. Alayasi ni rohami, unang ngucat siak kami. Pinuji pinasangap maguarmu
Ale Tuhan di batama nami, di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Mari demahita tapuji matuhata. Hatan di mata ujahan dihita di nalau pasaton peliata tersurat di Maliaki bidu tolu ayat 10. Taruok kamu ma sitong persapuluani tu bagas parpeopan. Asadong bohal di bagasan jabuku jala ujuni hamu ahu taringot tusi ninna Jehoba sebaot. Manang so ukapokku di hamu akka padiloan ni langit. Jala manguseho tuhamu gabe maradu marlobi-lobi. Amin tapasaat ma peliata.
Tasobahon ma peliata tu debata tapasada marohata martangiang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang di parhatopot rohanami do sian uduk ni rohanami. Hodo mual ninasa ulibasan na mauliutus. Di sonu pasatami do pelean ha mauliateon nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu ma pelean namion. Asagabe dalan panidangion. Parsaoran dohot ulaon asin ni roha di huriamon. Bain mangulunami gabe pelean na hobar tulomo ni roham. Jala parsidohot parrohon harajomu. Holong hasitongan dohot hadamiomu di sadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa say totong madok mauliate tuho. Di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh Tuhan hidupku ini sangat Ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadi ama guarmu. Say ro maharajamu. Say saut ma lomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon ma di hami sadarion hangolua siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togio tu pangujunan. Alua mahami sian pangago. Hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata mulak ma di bagasad dami. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala di pasaurhon ma damena tutod di munabe. Amen. Selamat hari Minggu Madehita Saluna.